Salam, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita. Saudara-saudari yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepadanya. Laho mangarade rohata memasuki parminggota, matlang yang naho mahita di bagasa rohata be. Amin. Tapuji matuhata marhite edes yang nomor 44 ayat sada doho soterusna. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, natu mau palangi dohot tanoon, amin. Maropolop maho jala marlas niroha ale borusion, ai idama naroma ahu maringana di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya.
matangi yang mahita. Ale amanami jala debatanami, nama dok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruh anakmu, Tuhan Yesus Kristus, napa laun hami sia dosa dohot hamatian, hupangi dohami, saya patiur jala rajai marohanami, marhite-hite tondi parbadiai, asa unang hurohanami mida hamatian, mida hamat meton naing, urupi hami, asalam hutada hami ibana rajana urung roi, sisobaon ni sandok jolma na dilihat portibion. Amin. Tapuji Tuhata mahrite edes yang nomor 41 ayat 1 dohot ayat 2. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, iko pasangapomu donatorasmu, asa martuaho, jalaleleng mangolu di tano nani deho ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unak homamunu, patik papituhon, unak homangalakup, patik pawaluhon, unak ho manako, patik pasiahon, unak ho olo makhatid dakon, hata nasotutu maralohon donga jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan di roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan di roham donga saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Atong rak mangidogogo mahita. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hobartu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata marhite edep sian nomor 176 ayat 3 dohot ayat 4.
Sotima dosata nagodang itu adopan ni debata, tapau dube marohata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang, para sirohana sumurung midahami, huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami nagudangi di jolom, tatap hami marhiti-hiti asini roham, jala sesa madosa nami saluhuna, ala ni pakkokok ni anak, haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tuhase sani dosa. Para si roha jala pardigan basa do jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahet tuhita hobar tu aka dosata. Jala dang dibalosod tuhita hobar tu aka hajahatota. Songon asini rohani amana mida anakna. Asini rohani Jehovah dia akan makabiari ibana hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Tabagima edi puji-pujian sian kor paropuan parari Kamis.
Ta puji Tuhata marhite ede pujian sian nomor 154 ayat 2 dohot ayat 3. Tabegi mahatani debata turpuk epistel di minggu tasaderion imanatar surah di Heber 10 ayat 51 ayat 10. Tajahama margati sori. Alani ini nado dihabo bongot naitu pertibion dan diperhagiot roham pelean manang si lehon danging ido di pauli ho diahu. Jadi nikuma naroma ahu mangalahon lomoni roham ale debata dipustaha ido tarsurat taringo tuahu. Dungi di dokma naroma ahu mangulahon lomoni roham disima di pasohot na parjului asa di pajongjong na paduahon. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tabagema ede puji-pujian sankor paropua Debora.
Terpuji Tuhan marhite ede sian nomor 124 ayat sada dohot ayat 4. Tahati dako maha porsiau tai, songon na hitan dilekon ni dongata saha porsiau di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargoko na suatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imanan tibuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang suhabuhan. Ido tuhata, natu maun na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate terpajal lo ibana di hao pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolo di arepa toluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jahoba, amanai bargoko na suatu dosani, di sima ibana pai mamula sogo tutanoon mangumi halat na mangulu do na mate au porsea diton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halat Kristen akan na badia do dihasisani dosa do diatai na mandok mula mangulu sogo daging ni halat nong mate do diangoluan na sora suda. Amin. Tabagi mae de puji-pujian sankur ama Ebenezer.
Tabiki matiting di minggu ta sadarion. Shalom. Horasma dihita saluhuna. Selamat Minggu Advent yang keempat. Kita dengarkan warta jemaat kita untuk sepekan ini dengan topik Rodo Jahoba Tongon Paluahon Bangsona. Allah datang menyelamatkan umatnya. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Advent yang keempat. Yang kedua, statistik baptisan pada hari Senin tanggal 25 Desember 2023 pada pesta Natal yang pertama, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak anggota jemaat gereja yang belum menerima baptisan kudus. Adapun anak-anak jemaat yang akan dibaptis adalah sebanyak 2 orang, 1 putra dan 1 putri. Bagian yang keenam, kesekretariatan. Yang pertama, pada hari Minggu, malam Natal umum tanggal 24 Desember 2023, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Sekolah Tinggi Teologia, Sekolah Pendeta HKBP Pusat. Yang kedua, pada hari Senin, pada perayaan Natal pertama, tanggal 25 Desember 2023, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk diakoni sosial atau Karitas Emergensi HKBP Pusat. Pada hari Selasa, pada perayaan Natal yang kedua, tanggal 26 Desember 2023, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Radio Bona Pasogit HKBP Pusat. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang kedelapan, bagian A pertama, ibadah malam pesta Natal umum. Pada hari ini, Minggu 24 Desember 2023, adalah malam pesta Natal umum kelahiran Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kita. Kita akan beribadah seperti biasa, dilaksanakan di gedung gereja bahasa Batak, masuk pukul 18.00 WITA atau pukul 6 sore. Bagian A2, ibadah pesta Natal pertama, pada hari Senin tanggal 25 Desember 2023 yang akan datang adalah pesta pertama kelahiran Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kita. Natal pertama kita akan beribadah seperti biasa, ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia, dan sekolah minggu masuk pukul 09.00 WITA. Setelah selesai ibadah, akan dilaksanakan sakramen perjamuan kudus bagi jemaat yang telah menyaksikan iman dan tidak sedang menjalani hukum siasat gereja. Sakramen perjamuan kudus akan dipusatkan di ibadah bahasa Batak. Bagi jemaat yang ingin menerima sakramen perjamuan kudus di rumah masing-masing, dapat disampaikan kepada situa wilayah masing-masing. Sakramen perjanjian kudus akan dilaksanakan pada hari Senin tanggal 25 Desember 2023. Bagian A3, ibadah pesta Natal kedua. Pada hari Selasa tanggal 26 Desember 2023 adalah pesta Natal kedua kelahiran Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat. Kita beribadah seperti biasa, di mana ibadah akan dilaksanakan di gedung gereja bahasa Batak, masuk pukul 09.00 WITA. Bagian ke A4, pelantikan panitia pesta pembangunan pos pelayanan Goa. Pada hari ini akan dilaksanakan pelantikan panitia pesta pembangunan pos pelayanan Goa. Pada hari ini, Minggu 24 Desember 2023, setelah persembahan ke depan oleh Pendeta Resort HKBP Resort Sulawesi Selatan.
bagi panitia, susunan kepanitiaan pesta pembangunan pos pelayanan Goa dapat mempersiapkan dirinya. Bagian A5, jadwal kebaktian Pesta Natal 2023 dan Tahun Baru 2024 HKBP Makassar. Yang pertama, Natal Umum pada Minggu 24 Desember 2023 mulai pukul 18.00 sampai dengan selesai. Natal hari pertama Senin 25 Desember 2023 dimulai pukul 09.00 WITA. Dan Natal hari kedua diadakan pada hari Selasa 26 Desember 2023 dimulai pada pukul 09.00 WITA. Dan ibadah akhir tahun akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 31 Desember 2023 pada pukul 18.00 WITA. Dan yang kelima, ibadah tahun baru akan dilaksanakan pada hari Senin tanggal 1 Januari 2024 pada pukul 09.00 WITA. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit, baik yang sedang menderita sakit di rumah maupun dirawat di rumah sakit adalah sebagai berikut. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang Boru Simanjuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya W. Naibaho Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya T. Sitanggang Boru Huta Barat. Yang ketujuh, Inang Nyonya Situa Kagultom Boru Pardede. Yang kedelapan, Inang Nyonya EJ Sitorus Boru Panjaitan. Yang kesembilan, Inang Nyonya MP Silitonga Boru Samosir. Yang kesepuluh, Amang Situa Dr. Andes M. Sinaga. Yang kesebelas, Amang TP Sigalingking. Dan yang ke-12, Inang Nyonya Situa Dr. Andes M. Sinaga Boru Bukit. Adapun jemaat yang berulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan, ulang tahun kelahiran dewasa, remaja sampai dengan dewasa, dan ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu pada tanggal 25 sampai dengan 31 Desember 2023, seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Adapun untuk laporan keuangan kita, pemasukan, pengeluaran hingga saldo akhir, dan jadwal kegiatan kita, penggunaan gereja dari tanggal 25 sampai dengan 31 Desember dapat kita lihat dan kita baca perinciannya di warta jemaat kita. Mohon warta jemaat dapat disimpan baik-baik dan dapat dibawa pulang agar dapat menjadi warta kita untuk diingat selama sepekan. Mauliate, Horas Madihita. Tapuji matuhata marhite edes yang nomor 500 tolu ayat sada huhu pengumpulan persembahan.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajaya ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ora sakamang kenang. Hata di debatana nang tari pardihita di mingguta sedarion ima di minggu apen na paupaton. Dipilit do sian Yesaya 35 ayat 1 sahatu ayat 4. Yesaya 35 ayat 1 sahatu ayat 4 hujahama di tongat-tongat. Baga-baga hamulak niaka namalua sian Sion. Marlas niroha mahalongonan dohotano bakal-bakal jala marulupulup maadaran jala marbunga songon bunga pacur. Marbunga situtumay jala marulupulup masama tutu parulupulupon dohot pariyayaon. Hamuliaon ni Libanon di basa-basahon tusi rap dohot hinauli ni Karmel dohot Saron. Idaw na sida ma hamuliaon ni Jehovah hato ngamon ni debatata. Pargugui hamuma tangan ni akka na dauk, jala pahot hamu akka patni na teluk-teluk. Dok hamuma tu akka parroha na tahutan, pirma to dimuna, unang hamuma biar. Idama debatamunai ro martubulhon, dohot mamaloson, rodo ibana tongon paduahon hamu. Ido saat. Saya akan bacakan dari Yesaya 35 ayat 1 sampai 4. Padang gurun dan padang kering akan bergirang, padang belantara akan bersorak-sorak dan berbunga. Seperti bunga mawar, ia akan berbunga lebat, akan bersorak-sorak. Ia bersorak-sorak dan bersorak-sorai. Kemuliaan Libanon akan diberikan kepadanya, semarak Karmel dan Saron. Mereka itu akan melihat kemuliaan Tuhan, semarak Allah kita. Kuatkanlah tangan yang lemah lesu dan teguhkanlah lutut yang goyah. Katakanlah kepada orang-orang yang tawar hati, kuatkanlah hati, janganlah takut. Lihatlah, Allahmu akan datang dengan pembalasan dan dengan ganjaran Allah. Ia sendiri datang menyelamatkan kamu. Demikian firman Tuhan. Dia muka dongan nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus. Si Yesaya mangkobarhon ngulu ni jolma. Songon tano bakal-bakal manang tano halongonan manang didok di hati Indonesia, padang gurun dan padang kering. Ahdo dasar ni Yesaya mangkobarhon ngulu ni jolma na songon padang gurun manang songon padang na kering. Ala hira swadong be pengharapan di nasida, hira naswadong be tumbuh manang berkembang sihirimun nasida di perdalanan ningulu nasida. Ala nunga godang na manosak nasida di tonga-tonga ni parnguluon. Ima ngulu ni bangsona bangso Israel. Asa diproses ada orang sotar buang bangsa Israel di ida si Yesaya do songo dia hacit ni pakilalaan ni bangsa Israel ala ni si tawonon manang ala ni namasa memang ala ni perdosaun nasida do ala dang setia dan taat nasida dia dupan ni debata gabi di gobarhom ma songon ngulu ni na di padang gurun, manang songon ngulu na di padang na kering, manang na di halongonan, manang di bakal-bakal. Molo di padang gurun, dangadong buhay tumbuh, manang nanong tubuh manang naha,
apalagi di tando bakal-bakal molo di hata bataki inama na suadong bui hatubuan ala kurang aik jaladang dengan tanona hatubuan di mana song ni mangului serba kekurangan manang dangadong nabui harapan nabui manatap tujolo di perdaningoluna bui marado honot tadi ko baraningulu parnuangi ngulu ni halak na sehol soad di nguluna manang ngulu ni halak na sehol soan ala dangadong be pakrimod di bagasan nguluna dus may dohot ngulu ni halak na setotong di bagasan hapugoson ala berbagai cara dipatupa ala dang boy jupang parbuena gabe dang merpakirimo moloh ula dang adong parbuena moloh ula dang adong kasilna dang adong pakirimon nabe boy doi los gobaran ni jolma manang gobaran ni ngulu ni jolma na di bagasan haleaon di tonga-tonga ni portibion ala dangadong si pangasahonon ala met-met pertubuna tanggodang nasida di namardongat tu asa akka pangalahon na songoni boy do sembat dodoni rohani jolma gabe dang marlas ni roha dang semangat dang melangkah tujolo dang melangkah nanaing sidalananna ala saya totong ma ibana merasa dang mardiha-diha dang merasa be ibana boy dapotan las ni roha di bagasan ngulu di kondisi na songonima bangsa Israel ro si Jesaya patu manunggulhon dohot marbaga-bagahon taringo tu haroro ni si palua haroro ni Jahoba lau paluahon nasida di baga-bagahon si Jesaya do na Roma Mesia si palua na pauba parngoluhon ni bangsoi na boy pangoluhon jolma na paluahon jolma sian ngolu na songon padang gurun na songon padang kerin na berpengharapani asa boy musena sida berpengharapan di bagasan parnguluon na siganupari tohodo tong di lasniroha di haroro ni Mesias si paluai song natongon terjadi di bangsa Israel di nama dok mulak nasida sian habuangan di hilala nasida do adong muse perdalanan naboi si tatapon nasida tujolo gabe di gobarhon si Jesaya mai songon Libanon hatubuan ni Hawares gabe tarida muse guarna hatubuan ni hauna dengan nauli naboi dinikmati naboi dipakai halak lau pa jongjong bagasna dohot pa jongjong bagas joro Libanon dang merasa be gabi dang berfungsi dang berguna nguluna di tonga-tonga ni pertibian alai songoni manang ngulu ni jolma gabe adong muse boy sia sakononna di jolo ni jolma ala asini rohani debata manang asakononna dalam tanda kutip patuduhononna na bermanfaat na boy do ibana berguna di bagasan nguluna ala ni asi do taulong ni rohani debata ala ni haroro ni Mesia si di bagasan nguluna idoma ben nasida muse semangat mangula mulung mulak tu Jerusalem lau pa jongjong bagas joro dohot lau mangula ulonna lau pas kopor di parnguluon nasida siganupari lau tusido naneng ajakon nahita di apen na paupat radido debata padua hokita radido debata paulakon ngoluta sian ngolu naso tahilalabe marbuna hita ala nia kahahurangan ala nia kahagaleon ala nia kasituasi na manosak di perdalanan ngoluta ala debata padua hokita tu soddo hita diarahkan akamanga kenang dia penna paupatono bohado hita lau majalo dohot lau marningot di haroro ni Kristus Jesus mabuan hadua uni di hita asa boy di paulak kita muse tu identitas ta na sasitong ala molo di hata teologi di dok manusia telah kehilangan identitas
manang nunga mago rupa ni debata siak kita alani portibion alani perdusota alai marhiti haroro ni Jesus na gabe jolma tu tonga-tonga ni portibion disido dipulihkan kembali disido dipaulak muse gabe jupang dihita hadebataun ni debatai rupa ni debata jala pangalahon ni debata na bui pataridaho kita identitasta songon halak na porsea songon halak Kristen. Atong catatan na perjodoh nanay singonotta sejami tahun. Bau-bau ni debatado hape nguluta. Marhiti haroro ni Jesus tutong-atongan ni portibion. Gabe tungulu na hinalomohon ni rohan ni debata. Tungulu na marpakirimon. Losongoni nang tupakirimos sugut. Di paulak kita rap dohotibana di hasangapon nai. Napaduahon marhiti turput jamita di bagasan sadarion. Tigo barhon si Jesaya do ngolu ni bangsoi naung gabe lilu na sida naung teluk-teluk na sida na sodong besemangat hidup na naung sodong besemangat ngolu na jala ko baran ni na teluk-telukon manang na somargogo be na manang na somarnosa be adong do dua hal na perjolo boy do gabe telu-telu dang marnosan ala nunga terlalu luja ibana madalani sidalanan. Hape dinaluja ibana madalani sidalanan na tangadong parbuena. Manang nunga loja ibana mangulaw-ulaw di tonga-tonga ni portibion law mencapai tujuan na tertentu alay dang tercapai dang sahat tujuan ni di sido jol magale isarani na mardalak kita na yang dapot niya perbuwe siya na taulay gabe sumurut magugut napadua huma bajol mateluk-teluk dang margogo di bagasan nguluna manang dang margogo di na madalani sidalanan na di tonga-tonga ni portibion ala tangadong sasaran tangadong tujuan saya marputar-putar ibana di bagasan nguluna saya marputar-putar di tonga-tonga ni portibion alay tangadong sasaran do tujuan di bagasan nguluna molo akajol mana songoni jod-joddo saya dilakaho na ledang di boto arana lo jasa diri ibana ujungna di pasoma dangolo ibana manurso perdana ni nguluna tarsongoni do bangso Israel na so margogo be di hilala na sida law manguduti nguluna di Tano Kanan nang pinong dibuan na sida siyan Tano Mesir dibuan na sida siyan padang gurun sahat na sida di Tano Kanan alay nang pinong sahat na sida na di bagabagahon tano na napu nagok susu do situat ni loba alay dangadong dilala na sida dinikmati na sida dung sahat na sida di Tano Kanan ay gudang mamorangi na sida gudang aka tantangan gudang aka nasubuy di jalur na sida ala ni memang hatak kangon na do dia rupan ni debata bahkan dangadong dilala na sida solusi na boy maben na sida mengharap asal gabi bangso na denggan na sida bangso na balga na sida ay gari maralo huta ay kota na met talu na sida marporang ala ni sahalak mardosa siyan na sida diteke menaklukkan kota Jericho holan na dibuat dosa ada baju-baju efod ikon gabi sudi na sida mangai ahama sihirimon nami di Tano Kananon ima di dok rohana sida songon na ni dok na sida tu si Musa andorang di perdalanan na sida tangadong jaminan masa depan heraima perasaan na sida alay marhite Mesias marhite haroro ni na mangurupi na sida di sido na sida muse di paulak di lehogogo tu na sida asa semangat na sida di nama delani marhite na marperbuy na sida di loas debatado na sida mulak muse bahkan buy na sida mabangun bagas joro marhite Jerubabel na mangurupi na sida boy na sida muse lao mabangun bagas na nauli na sangapola
di cahi nasida ia hamu dibangun kamu bagas muna alai lupa hamu bangun sebagas joro lapatan na nunga berusaha jolmai lau memulai sian keluargana memulai sian dirina nang pe ikut dipasitongi mula perjolo tu na memulai sian nau membangun bagas joro ni debata alai i alana ni leho ni debata du gogo di bagasan ngulu nasida molo nang dileho debata gogo di nasida di sido di patotong nasida boy semangat mangula-ulona semangat lau merencanakan sesuatu di bagasan nguluna nang di tonga-tonga ni bangsot nang dia ka tonga-tonga ni keluarga nasida masing-masing lau sido nang tong ikut dohonota tu hita marhiti terpuhon tangan mergogo hita hape mangula-ulau di tonga-tonga ni pertibio molo mangasahud dirita molo mangasahon hola gogota bahkan boy do songon bangsa Israel hita teluk-teluk patta dang bernosan dang bergogo madalani sidalanata do mangula ulota bahkan dang boy saya totong taida visi na jelas di perdalani keluarga ta di perdalanan ni ngolutta apalagi di bagasan ngolu ni hapor siot nuaing mulak mahita muse di patakas marhiti lasni rohatta di haroro ni Jesus Kristus tu tonga-tonga ni pertibion na say tapes tahon jalan na tahalason terlumubi manuaing dia penna pawatonon disungguli rohita gogo ni halak na porsea gogo ni halak Kristen ima dinama jalo Kristus mangula di bagasan hita molo nang majalo Kristus mangula di bagasan ngoluta ido mangalehot hita semangat bahkan maperbuhun ngoluta gabe berdampak berfungsi hita mangarodopon dongata maradopon naumaliak kita maradopon keluarga ta dang adong be merasa dang berfungsi di portibion nang pe met ibana nang pe hurang tenagana alai sudingulu na adong dope molo nang pinasupasu ni debata molo nang majako debata ko dilala ibana ma gabi margugo ibana berguna ibana di jolma berguna ibana di adupan ni debata jala molo lam takasdo taida tujuan ni perdalanan ni ngulutta dang gabi moru semangat ta mangalak gabe lamar gogo do hita mangalaka mangula ulota tarlumobi mangulahon lomoni rohani debata ala yakin jala porsia hita akan nataule di pabahenan ni debata di nataule di lomoni rohani debata siani do hita gabe dapotan lasni roha dapotan upa dapotan mahkota nang pinarade ni debata gabe berusaha mahita mangula do semangat ido perdalanat tadi hapor siota molo taulah kabe jalatai hutok Kristus ape adong do upa nanang si jalokot adong do upa si jakonon ni halak na porsea jalan na sotong mangulahon lomoni rohani debata lau sido semangat jala lau sodo gogo tu akana panitia nanaing mangula nanaing silantikon sedarion rodo tu hatta mangurupi hita dinasa silota jala molo taulai di bagas las ni roha los di sido dapotan pasu-pasu hita dapotan asini roha ni debata di tonga-tonga ni pertibion terlumubi ma di nama nuju tungulu na pinasahat ni debata imangulu na saliling nililing na ala jahuba do silehon gogo jahuba do silehon semangat tu hita hidup benar do kuatkanlah tangan yang lemah lesu dan teguhkanlah lutut yang goyah debata mangalehon gugu tuakan nagali pamatangna mangagali rohana nagali semangatna molo maranpek kita molo tejalo Kristus di bagasan ngulut napatuluhon nakamang marhite terpuhon los di urupi duhita lau pada ubiar siak kita asa unang tahutak kita di nasaragam ni perdalanata di tonga-tonga ni pertibio molo halak naung di pauba de batango luna jala molo halak naung takas majalu gogo sia de bata di sido ibana gabe totong di bagasan pos ni roha dang di bagasan biar madalani nguluna madalani sidalanana di tonga-tonga ni pertibion kuatkanlah hati janganlah takut
Ido didok di ayat opat. Saya jut do di tariason marhiti jamita na perpudion asa tapadau ketakutan di bagasan ngulutan. Ala ketakutan do na sa mabay kita, kekhawatiran do mabay kita, gabi maol melangkah, maol mangula lomoni rohani debata, bahkan kekhawatiran mabay kita gabi sumurut di nguluta, bahkan sumurut di gogota, bahkan sumurut di aka semangat na naik sipatu pauta. Kekhawatiran dan ketakutan sangat merusak manusia, sangat merusak pikiran kita, sangat merusak kehidupan kita. Takas dui dihilala Jesus marado po nakasisian. Pola do manang napigahali asal pajupang Jesus do takasisian na di do kunak kamu mabiar. Puasa sa di do kunak kamu mabiar. Ala ni biari gabe maben nasi dedang boy pasahaton manang pararato barita nauli. Ala ni biari mabiar nasi da mangadobi aka na gogo di portibion dang mampu nasi da bertindak, dang mampu nasi da mabuk solusi, dang mampu nasi da haruar. Bahkan cenderung do halak na takut na mabiar mengurung diri. Molo say digorogoti biar nguluna. Tentu maul doi berkembang, maul doi mangula sulauna, bahkan maul doi bertindak mabain na dumengkat di bagasan nguluna. Jala ala ni biar ni jolma don waing, uban na se olo halak kompromi dohot nagugo di portibion. Ini benar terjadi molo antara ni bangsa tu bangsa. Boy mangidugugo songon bangsa Israel, mangidugugo na sida tu halak Aksur, mangidugugo na sida tu halak Babel, mangidu pangurupion mananggogo siyan halak Mesir, ala mabiar na sida sotong robang sonasing nalau manggrogoti na sida. Hape jut mana sida ala ni biarna mangidu pangurupion siyan nakaguni pertibion kabi mardosa lupa na sida di debata, lupa na sida na debata na gumogo dope lau mangurupi na sida. Jala itu tong nang se berlarut-larut tu jolma sa di partikianon. Gudang dope jolma nase di grogoti ketakutan gabe lau tu haguguni portibi. Takuboto se maul merubah, apalagi halak Batak. Alani ketakutan nase yolo dope lebih porsea tu portibion. Ido dohotaka na terjadi ni na perpudion tung tarsonggot do mamereng di berita di proses na terjadi di Bakara na dihumbahas ala ni banjir bandang na begitu luar biasa na sampai mago 12 halak gabilau mamuse marsoba tu kanak-kanaan manang napiga siya kalak Batak na dibakar. Bahkan gudang dosian pemerintah na doho. Seolah-olah huasa do tagugon ni portibion boy mangurubi na sida di ketakutan do di keraguan na sida setelah selesai na sida lapatupa persobaw nai saya di paimeima sodong manangahan na terjadi. Tong dosongoni. Hape sai ditinggal na sida debata, lupa na sida di debata, lau pada biar siya rohana, lau pada biar siya ngoluna, lau pada biar siya kutana, hape dang marnosan. Di sido nang dijohi ta di Advent na pawatonon. Hagugondo tuaso ni debata, ido na pabali na sabiar siya kita mangurupi hita, ay halak na porsea, halak naong majakon Kristus totu jaloon na do huaso, jaloon na do gogo, jaloon na do siya debatan na padaw nasa biar dohot kekhawatiran di bagasan nguluna di perdalanan na di tonga-tonga ni portibion. Ala Jehovah sadiri do natukpaluaw kita. Nunga di patuduhon ni sasitong na di tonga-tonga ni bangsa Israel, bohatangan ni debata mengangkat na sida, siyan paratubanan Mesir, boha debata mengangkat na sida di padang gurun, asaboy na sida sahat tu tanok kanan. Do tangan nagugudo debata
paduahon na sida marhite do takatada halonganga di patupa alai dang porsea jalanunga tarasahon ni nakita di bagasan nguluta bohade bata mengangkat harkata mengangkat tita mangurupi hita madongani hita diragam ni pardal ni nguluta ido naing marsioho di hita asa lam takas holat tu debata hita majalo pangurupion asa pada ohon biar sian nguluta pada ohon keraguan pada ohon kekhawatiran di bagasan nguluta di tonga-tonga ni portibion ala halak ngamak kaporsyai debata takas do gabe dau biar sian ibana jala gabe margogo ibana mangule sulona dang mengurung diri ibana ala justru berkembang gabe maparbuehon parbue na dumengkan hidupan nasa didok di hatani debata pirmatodim halak nong pirtodina totu disido ibana dang mabiar alai halak na so pirtodina ido na di jujut dilele ketakutan dan kekhawatiran di bagasan nguluna atong di papirtuhat ta manguluta todita marhite na tajalo todini debata di bagasan nguluta di tonga-tonga ni portibion Jahoba do tongon paduahok bangsona jala Jahoba do tongon paduahok kita sian ragam ni akana masa di bagasan nguluta talumobi ma nama baik kita holang dao sia debata nama baik kita mabiar tahuta di bagasan nguluon jala namar gugoyo kita berpengharapan mengalahkan tujulo Allah datang untuk menyelamatkan umatnya Allah datang untuk menyelamatkan kita. Amin. Mertang yang mahina. Mau lihat ma Tuhan di bagasan tikion hupas tami tuho. Halatung rodo ho Tuhan palua ho kami. Sian ragam ni namasa di tonga-tonga nami. Di tonga-tonga ni portibion. Gabi di leokodo di hami. Dalan lau pauba ngulu nami sian ngulu na lea sian ngulu na persuk sian ngulu na pugos marhite harorom mangurupi ham hola korona tuk bahon ngulu ni jolma songonang pinatupam di bangsom bangso Israel songonang pinatupam di yakana hinaholongam sian met gabi bui sangap dia dopam ala pangurupiom ido nahuhiri pami di tonga-tonga nami di portibion gabi pawamu nang ngulu nami sian ngulu nagale dohot sian ngulu naso mertujuan naso marpakirimon gabi lam takas tujuan nami do pakirimon nami gabi semangat tami mangula lomoni roham semangat tami majakon ho di ngulu nami siganup tiki lau songoni gabi dau nang akabiar siang ngulu nami atong pos marohanami todim todi purbadia sai manugu-nugu ham lau songoni di bagasa tikion pasaton nami di utodo pamuna badiai saluhut acara nanai sipatu paun nami dia ka ibadah Natal nanai sipatu paun nami gabi pamujion nami mai diho gabi lasni rohanami mai diho jala lam tutuhu patudo kami diri nami nauduk majalo asini roham majalo haluaun nang pinatu pamarhiti Jesus Kristus nang roto tonga-tonga ni pertibion parade roha dohot sudi pakubasion nami lau patupa ulaun di Natal di tonga-tonga ni huriam lau sedarion Tuhan hupatu pahami do pelantikan panitia pesta pembangunan di pos pelayanan gua homa Tuhan na mangurupi saluhut karuas ni huriam do takana posom di nalau makubasi ulaun do pakubasioni asa bui lam turaratna barita nauli lam turaratna pakubasion nami di tonga-tonga ni pertibion. Lasong ni Tuhan pasaton nami do toho nang sudi ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Tung tua sini roham do na sida pangoponon nami
inang simatupang boru simanjunta inang Banjarnaur boru Manulang, inang Parulian boru Pasaribu, amang Manurung, inang Naibao boru Pasaribu, inang Sitanggang boru Tabarat, inang Gultom boru Pardede, inang Storus boru Pajaitan, inang Silitonga boru Samosir, amang Situranus Sinaga, amang TP Sigalingging, inang Sinaga boru Bukit. Dohot gudang do pinaswagorak kami Tuhan. Asahoma Tuhan na malok kay paso di nasida jamomu pamatang nasida. Asabuhi Tuhan lasrohan nami terlumubi di natalon. Rapa mersaur dohot ho. Rapa mersaur nang dohot dongan nami di tonga-tonga ni huriam. Jalabuhi hamil lam takas marpakirimon di ngulu na pinasahatmu di hami. Ngulu na dumenggan. Ngulu las ni roha. Lasong ni pasato nami do to nang kadungan nami na marulang tahun di kelahiran. Nang di ulang tahun pernikahan, hodo Tuhan na mga leon kadyang niumur, hodo Tuhan na mga leon pasu-pasu nang di tunga-tunga ni parsaripeon. Posdorohan nami, lam tabamu di nasida kadyang niumur dohot pasu-pasum, dohot las ni roha dia kana marsaripe. Asa tututuhan dihilala kehadiranmu, dohot arorom, dohot asiniroham di bagasan nguluna. Tupahamu nasida dia kana sinakapan ni roha nasida di nguluna nang di tonga-tonga di keluarga. Asa marulupuluk marlas ni roha na sida laos tatong radina sida mamuji do pasangapoko siyan nasa nguluna. Di batama nami laos pasato nami do tujulum na badia nang di sudiruas ni huriam nasai mamilihon siyan basa-basami di tonga-tonga ni nguluna marhite na di pilihon di tonga-tonga ni huriam. Lamar taba-taba mapasupasum di nasida. Martaba-taba masih ni roham di nasida. Asa tututuhan lam las rohan nasida mangauhon di pasu-pasumi. Do madalani ari-ari nguru na pinasahatmu di nasida bi. Di batama nami lausong ni tangya kono nami do di bagasan tikyon nang luas ni huriam. Do takadongan nami di pertibion na sigudang do pemangalami bencana alam. Hinorhon ni aka longsor bencana anamarhite banjir bandang. Dohot aka na asing pe. Tukoma Tuhan na mangurupi nasida. Pahoton haporsion nasida. Asa setotong margugo nasida madalani arari nguru nasida. Talumubi ma na mga laka tutik kinanangro. Urupamu akan naaguan keluarga. Leonomu di nasida tugar ni roha. Asa totong nasida di bagasan parsihoton. Molo mati mangulu hami. Di bagasak kodo hami. Jalau rahasia amsian na sa dosa pangalasan namin. Asa nang traba pasu-pasu ng pesta mo diha. Di bagasan Kristus Jesus, tangihon jalau loy mapangiduan namin. Amen. Tapuji Tuhan tamarhite de sian bukwede nomor 514 ayat seterusnya uhut papungu pilihan. Oh
nami mulai masuk meta tu acara penantikan panitia lau makubasi di pesta pembangunan di pos pelayanan Goa. Nah di tonga-tonga ni huriat takai Makassaron alani hujo hamiman non rotu jolo sudi akaruas ni huria nanaing silantikon di bagasan sadarion alani hupangido hamima tu amang sekretaris Suria asa di jahaon SK dot keputusan nomor 2 tu panitia pesta pos pelayanan Goa. Surat Keputusan Pimpinan Jemaat HKBP Resort Sulawesi Selatan nomor 017-R-D17-H-2-R-1-12-2023 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian Timur yang berkedudukan di Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar menimbang 1. Pembangunan pos pelayanan Goa akan dimulai. 2. Perlu membentuk panitia pesta pembangunan pos pelayanan Goa, mengingat dan memperhatikan hasil keputusan rapat Parhaladu Partohonan tanggal 9 Desember tahun 2023 tentang pesta pembangunan pos pelayanan Goa, memutuskan dan menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini menjadi panitia pesta pembangunan pos pelayanan Goa HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan dengan ketentuan sebagai berikut. 1. Melaksanakan pesta pembangunan pos pelayanan Goa. 2. Melaksanakan tugas sesuai dengan susunan kepanitiaan yang terlampir dalam surat keputusan ini. Demikianlah surat keputusan ini dibuat untuk dilaksanakan apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini akan ditinjau untuk diperbaiki kembali. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Lampiran SK nomor garing 09 SK nomor 096 garing SK garing D17 garing R garis datar 2 garing H garis datar 1 garing 12 garing 2023. Susunan kepanitiaan pesta pembangunan pos pelayanan Goa HKBP Resort Sulawesi Selatan. 1. Penanggung jawab Pendeta Resort Pendeta Ritz Johnson Simamora MTH MM. Penasehat 1. Situa Dr. Randus M. Sinaga MBA. 2. Paulus HE Simanjuntak ST. 3. Situa PRM Sinaga. 4. J. Sinurat AMD. 5. Parhalado HKBP Makassar. Bagian 3 Romawi. Ketua Umum Pendeta Porisman DM Lubis MTH. Ketua 1 Situa Insinyur H. Simatupang. Ketua 2 MP Sibarani. Ketua 3 Ziko Sitompul. Sekretaris Umum Situa H. Simanungkalit SE. Sekretaris 1 Situa RP Sigalingging STMT. Sekretaris 2 Calon Situa MH Hasibuan. Sekretaris 3 Calon Situa EFL Boru Sinaga. Bendahara Situa Bonarjo Samosir. Wakil Bendahara Calon Situa L Silaban SE. Seksi-seksi. Bagian A, Seksi Dana, Situa E Borusilaen selaku Ketua. Anggota 1. Situa H. Sitorus. Situa RD Siahaan SE CTC. 3. Nyonya C. Gultom Boru Simatupang. 4. Nyonya T.O. Marpaung T. Boru Hutajulu. 5. Situa J. Boru Sibarane. 6. Situa SM Boru Siringoringo SE. 7. Nyonya LB Hutapea SI Boru Simarmata. Ke-8. Nyonya AWR Sitompul
U Boru Simanjuntak MPD. Ke-9 Situa G Simatupang Eskom. Ke-10 Nyonya RFH Simanjuntak H Boru Naibaho. Ke-11 Nyonya S Sianipar SP Boru Pasaribu. Ke-12 Nyonya W Lumban Raja FR Boru Samosir. Ke-13 Nyonya Situa H Simanungkalit B Boru Tampu Bolon. 14 Daniel Silaban. 15 Edi Pasaribu. Ke-16 David Sinaga. Bagian B perlengkapan. 1 Situa ADP Opus Sungguh SE Ketua. Anggota calon Situa THE Lomban Tobing Erik Nenggolan GH Siregar Situa P Situmeang. Bagian C seksi acara. 1 Situa H Simatupang Ketua. Anggota Situa J Pasaribu SPD MSI. Bagian ketiga Saud Sianipar. 4 Situa PBM Simanjuntak SEAK. Nyonya H Simanjuntak F Borusiahan. 6 Sudirman Pangaribuan SEMM. Ke-7 Handoyo Hutagalung. Bagian D seksi konsumsi. 1 Situa L Boruhuta Barat Ketua. 2 Situa Dr. Randa RE Boru Simbolon MPD. Ke-3 Situa EJ Boru Simanguncong. Ke-4 Situa T Boru Tampu Bolon SH E Humas. 1 Situa AT Simanjuntak SIP Ketua. Kedua anggota Dr. Ingo D Purba, Martin Sinurat, Ede Girsam, R. Aritonang, AP Sigalingging, S. Sihite. Bagian F keamanan. 1 P. Simamora, 2 P. Silayan. Bagian G seksi dokumentasi. 1 Riki Poltak Marpaung Eskom. 2 Jansen Sinaga. 3 JD Simatupang. 4 Tim Multimedia HKBP Makassar. Ditetapkan di HKBP Makassar hari Minggu tanggal 24 Desember 2023. HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Ritz Johnson Simamora MTHMM, distempel dan ditandatangani. Di hamua manami dot inanami nong jongjong di julo dot naso jongjong dope nuain dot naso ro dope nunga dibagi hamu surat keputusan nama notopon hamu kami panitia pesta pembangunan pos pelayanan gua alanina manukun mahami tuhamu radi doham mangulahun ulahun na pinasaha tuhamu sedarion ima di pesta pembangunan di pos pelayanan gua molo nong radido rohamu lo mangulahoni alusiamu mana olo dohami sa di parkugu ituani mahami lo mangulahoca. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia. Huo jakon mahamu sedarion gabe panitia pesta pembangunan pos pelayanan goa di HKBP Makassaron. Sa didongani jala di pargugui Tuhan debata mahamu mangulahon salut ulaoni. Asa marsangap goar ni tuhatai marhite-hite ulaon pakuwasion muna di tonga-tonga ni huriyai. Amin. Atong lahoma borhati hamu tu ulaon ni panitia pos pelayanan di pos panitia pembangunan pos pelayanan HKBP gua hujaha masian hata ni debata sian sada Korin 15 ayat 50 alu. Ope hamu alia kadongaku na hinaholongan marsio jala somubauba mahamu jala lam sumurung matotong di bagasan ulaw ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halo jaon muna di bagasan Tuhani. Amin. Akamanga kenang tak pala hupoto ko biyami sudeska ala nung adong di wartatai
alai hupa sama tu ketua mewakili tu sudita baru hujalang masudir non nakonaranti sidero. Atong hudul mam. Tapos si matuhatta maredehita sian nomor 140 bukit deta nomor 140 ayat sada ma tadehon los jongjong mahita saluhutna. Buku di nomor 140 ayat sada los jongjong mahita saluhut. Sahat mapilian na tapapungon todo pa ni debata matang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileleon na denggan dot na so libasan na mauliutus. Hupasat tami masyan na nilon mito hami pilian nami to, say jalo may gabuap na hutus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, aso para siya kami pilianon, pati bulo na rajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim, asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam grigir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua gijang sa pinurbadia magwarmo, sa Roma harajaon mo, sa South Malomon ni Roham di banotongon son na di banua gijang. Leon matuhami sidero ng uluan siya pari, sa samadosa nami son panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho. Mulak mahamu di bagasan dami, jala-jalo mapasu-pasu sian Tuhan di batamata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamahu.
Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim.